Ibu, karya D. Zawawi Imron. Kalau aku merantau, lalu datang musim kemarau, sumur-sumur kering, daunan pun gugur bersama ranting. Hanya mata air matamu, Ibu, yang tetap lancar mengalir. Bila aku merantau, sedap kopior susumu dan rontak kenakalanku, di hati ada mayang siwalan, memutihkan sari-sari kerinduan. Lantaran hutangku padamu tak kuasa kubayar. Ibu adalah gua pertapaanku. Dan ibu yang meletakkan aku di sini. Saat bunga kembang menyemberembak bau sayang, ibu menunjuk ke langit. Kemudian ke bumi. Aku mengangguk. Meskipun kurang mengerti, bila kasihmu ibarat samudra, sempit lautan teduh, tempatku mandi, mencuci lumut pada diri, lokan-lokan mutiara. Dan kembang laut semua bagiku. Kalau aku ikut ujian lalu ditanya tentang pahlawan, namamu, Ibu, yang akan kusebut paling dahulu. Lantaran aku tahu, engkau ibu dan aku anakmu. Bila aku berlayar, lalu datang angin sakal. Tuhan yang ibu tunjukkan telah ku kenal. Ibulah itu, bidadari yang berselendang biang lala. Sesekali datang padaku, menyuruhku menulis langit biru dengan sajaku. Senja di pelabuhan kecil, buat Sri Ajati, karya Khoiril Anwar. Ini kali tidak ada yang mencari cinta. Di antara gudang, rumah tua, pada cerita tiang, serta temali. Kapal, perahu tiada berlaut.
menghumbus diri dalam mempercaya mau berpaut. Gerimis mempercepat kelam. Ada juga kelepak elang menyinggung muram. Desir hari lari berenang, menemu bujuk pangkal akanan. Tidak bergerak dan kini tanah dan air tidur hilang ombak. Tiada lagi aku sendiri berjalan menyisir semenanjung. Masih pengap harap sekali tiba di ujung. Dan sekalian, selamat jalan. Dari pantai keempat, seduh penghabisan bisa terdekat.